Kipa um lheh jengin tuni nikho, Pathen in nikho pha, nikho damna pha eipeh jal un Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tuni a Pathen thu a kihoulimna diuva keiman kahin deilhen Bible chang le tulai COVID-19 toh kitoh a isei diuva kadei hi, Pathen chate hinauva, Pathen in vannoiya Jesu Christa amatah in aseijuite ho koma vannoi alen lai ana sei chu, nangho vannoi uva nahiuve, lhangvum a khopi chu akisel thei poi ti thupi hi tulai phat toh kitoh a hi sei dingin kahin deisah in, hiche dinga hin Gospel Matthew bung 5 chang 14 chu kahin simdoh nomin, nangho vannoi uva nahiuve, lhangvum a khopi chu akisel thei poi. Pathen in athu isimdoh nau eiho jouse a dingin phatthei eibohpi tauhen. Chomcha Pathen henga taona hin ing kate. Ka Pau thengtah, lungsetna dim, ngailutna sangpen a eingailu, kahinnau, kadamnau, ka Pathen u, nangma nahi jeh in nang kathangvah uvin ahi. Tulai vannoi leiset natna gimnei tah, melse tah a, asang aja a sima thina, hitobang thi gimnei, mihem pul tobang alan laitah hin Pakai, nangma tahsan chate ho, kathiu jongle, kahinu jongle, Christa nangma vah banga vahdoh thei dinga kahinkho kaman theina diuvin nakoma katao ahi. Chomcha nahinna thu kaseina dinga nangman kalei kakam hin mangchan lang, angai ding mipi ho jouse a ding jong phatthei boh dingin tin, naphatthei bohna hin ngen thangvah pum Jesu min kathum ahi. Tuni a keiman hiche Bible chang kahin lhenna hi ahile, i Pakai Jesu Christa vannoi leiset a alen laijin, mol chunga athuseina lah ahin, hiche vannoi a mite ho, adeh a seijuite ho koma athuhilna ahin, nangho vannoi uva nahiuve, ti hi ana seiyin, hichun adoi le atup chu ahile, seijuite ho jong ama nung le leiset mihemte ho mitmu thei a avahdoh diu adeisahna ahijeh in, kipa thu avelin iseiyun. Tunin tahsan chate eiho jouse jong hi Pathen ging, Pathen tahsan, Jesu Christa nungjui ihinauva, aseijui ho banga miho angsunga ivah u kilang dingin Pakai Jesu Christa in ana hilna banga eiho jong hi ivah u hi miho angsunga kilang dingin deisah ihiuvin, hiche toh kilhon chun tuni hin vahdoh dinga deisah ihiu nau toh kilhonin, ivahdoh theina diu thupi point tamtah isei nom um jongle, tuni hin chomcha khat Christian hinkho a mihem in amudoh thei, ivahdoh theina diu hi Christian hinkho a poimo ivahdohna diu hin point thum tobang iseidoh nom uvin, initin hinkho ichonchan uva ivahdoh theina diu le, chutengle Pathen chate, Pathen in akoudoh achate ihinauva hin, atheng dinga Pathen in eikou ahin, ama jong atheng ahin. Hijeh chun thenna hinkhoa ivahdoh theina diu le thilpeh a vahdoh ding hin tuni hin point thum kahin seidoh nomin, amasapen in Christian hinkhoa poimo akhatna, mi mu thei pena ivahdoh theina diu hi ichonchan u hi mihem in amu thei, ajildoh thei, asim thei, Christa lekhathot ihinauva mihon asimdoh thei chu chonchan ahin. Hiche hin chonchan kiti hi mihem hinkho lah a dinga hi apoimo pen khat ahin. Ihinkho mandan, ithuseidoh dan, ichondan ho mihon aha vet pen le, chutengle aha mu thei pen chu ihinkhoa kilangdoh thei pen akhatna ahi. Nungah Chonghoikim Vaiphei le nungah Joyce Vaiphei, nungah Nemdoikim Vaiphei in la asah nauva Reverend Khaizakham in asei chu, amaho hi missionary Meitei lah a anatoh nauva, ache le nauva hin Meitei hon ana donbut nauva, nangho Christian ho hi doithem ahilouleh khutlam ve kiti ho koma, maibi maiba ho koma nahung jiuvin, khutlam ho nahung kivetsah jiuvin, chuteng le lamlen dunga ju nakham uvin, Christian kahi natiuvin, nangho le nangho nakidou uvin, ti thu hi, hiche missionary mi thum ho koma asei u chu nasatah in apunauvin. I Christian hinkho hi kikhol phaute ti la hi ana semdoh uvin, ahin sa uve ti chu Reverend Khaizakham sermon a ahilouleh athuseina jong imu uvin, nungah thum ho lasahna konin jong ija uvin. Christian hinkho a min amudoh thei pen, ajildoh thei chu ichonchan, iumdan ho hi ahin. Tunia Christian kahi tia ichena ivalena a mi simdoh thei kihilou, mi jildoh thei kihilou, min aphatave ati thei kihilou. I Christian hinkho pau hi, ichonchan u hi, ahoilou pa jouse hi, ivahdoh theilouna pau ahi chun, ivahdoh theina diuvin, hiche chonchan phalou, ahoilou jouse hi, Christa jal a ipai diuvin, Pakai minin temna kahin nei masa in. Anina, Pathen thusei, eiho, eimi lah mama a thusei them tamtah in aseina a chun, inkote ho Nepali ho lah a hi, Pathen thusei a iche ahile, amahon eidonbut nau chu, Keithel Mante Pathen ahi ahile, keihon vang kahou lou ding ahi, ti ho, asei ho tabang jong ijauvin. Hiti tabang jildoh thei ihilou dan u le, mi vetjui thei ihilou dan, ichonchan uva kilang ho, Pathen deilou kiti popo le, Christa nungjui ihinauva jildoh thei ihilouna pau hi ipai diuvin, tuni in ichonchan u ikhel diuvin, number 1 in kakoi nomin. Christian hinkho hi Jesu nungjui Christian ho chu chonnemna, thusei jeng jong, ham le pao jeng jong, kampao jeng jong hi hoitah a, kituptah a man ding ti ho hi ichepi ding u ahin. Ajeh chu Gypsy Smith in aseina ahin, Gospel kipana thupha hi Matthew, Mark, Luke, John aumin, hiche chung chuna chun nang le kei jong hi kipana thupha mihon ajildoh thei Gospel angana chu ihi ti hi asei ahi. Hitabang chun tunia hi miho jildoh thei ding le miho sim thei ihina dingin Christa lekhathot ihina pau, 2 Corinth bung 3 chang 2 chang 3na, nangho Christa lekhathot nahiuve. Nangho tah chu kalekha nahiuve. Kalungsung uva kisun, mi jousen asima ahetsah ahi. Nangho chu Christa lekhathot nahiuve. Keiho lhacha natoh a kona lekha tin akilange. Lekha thuiya kisun hilouva Pathen hing lhagaova joh ahi. Songphenga hilouva tahsa hingphenga joh ahi, tia hi Corinth lekhabu a hi hoitah a mi sim thei, ngaichat thei ihina ding pau hi kichehtah a eisutpeh u ahi. Hiche hi Christa a kona ilungsung uva kisunlut lekha jem tia jong lah thei, sei thei ahin, hia chu Christa chonna ho, Christian ihinau, anungjui ihina pau va kona hi, tuna hi ichondan u hi Pathen deisah ichon ding u hi Pakai minin temna kahin nei jin. Anina, vannoi uva ihina diuva apoimo ani channa pa chu, Christan eikounau, Pathen eikouna bang uva, nakou pau athen bang hin nangho jong nun le khan jouse atheng un. Ajeh chu keima kathen jeh in, tin Peter lekhabua bung 1, 1 Peter bung 1 chang 15, 16na chun imu uvin. Thenna hinkho hi Pathen san thei dol tah a, Pathen lama dinga ikipehlut theinau khat chu ahi ti hi i Bible a imu thei un. Old Testament lang ivet kit na ahile, Pakai Pathen in amite chunga thil kidang atoh ding tengle, nangho le nangho kisutheng uvin, ijeh inem itile, jing teng Pakaiyin nangho lah a thil kidang datmo umtah abol ding ahi ati. Joshua bung 3 chang 5, First Chronicle bung 29 chang 5 na jong chun imu uvin ahi. Pathen in ichung uva tahsan cha khat ihi nau le Christian ihi nauva hi thil kidang ahin toh ding teng ahile, thenna number one a akoi ati jong hi imu thei. Ajeh chu ikou pau jong hi atheng tah kahi ti chu Pathen amatah in asei. Atheng, atheng, atheng kiti chu keima kahi tin Isaiah themgao lekhabu a imu uvin ahi. Hiche chun tunia hi i Christian hinkho uva thenna hi, thenna thu hi tamtah chi chom chom seithei aumin. Neh le don, sil le chen, thusei, lasah, ahilouleh nu le pa kah a, numei pasal, sum le pai iholna a, hitiho jouse a hi thenna hinkho manna thei lampi aumin. Ineh idon, Pathen deisah lou ho, Pathen in aphal lou ho, taona man thei louna ho, ineh idon ho jeng jong hi Pathen in akidah tah, athet tah thil ho ahi ti hi ihet uva, Pathen san thei dol thenna hinkho iman diu hi Pakai min ikitem nom uvin. Thusei akiti teng ahile, Jacob lekhabu James bung 3 chang 11, 12 chu ivet na ahile, tuinah kuhom khat ahin, alhum le akha pot khom thei poi, ati asei. Achun, thusei jeng jong hi, thutheng sei angaiyin, atheng lou kiti ho, Pathen deilou ho hi seilou aphai. Ikamsung Pathen sempa hi Pathen thuseina, Pathen vahchoi lasahna inei a le Pathen dei athengpa chu, hiche chu sahna ding, hiche chu seina dinga iman u ngai. Totjum mona ho, ahilouleh mi seisetna ho, hiti ho tobang jong Pathen deilou hiding ahi. Lasah, vahchoi la jong kisa a, jol la jong kisa kiti ho tobang. Tuinah hom khat na, alhum le akha ania pot khomsah. Hichong chu thil dihlou ahi, Pathen adeilou ahi. Hiti ho tobang ho hi, tahsan chate Christa nungjui ihinauva hi, hoitah a ikigel phat diuvin jong Pakai minin ikitem uve. Sum kolveina lampia, sum le pai iholnauva, tulai sum le pai holna ahi, ajou jouva, sum le pai keima kaphatchom pou le tia, hichan gam khat a mi lhemlha ding hinkho mang jong tamtah um ahi. Pathen dei hinam kathilbol hi, ka business hi, Pathen thangvahna thei hinam tia hi, kigel phatna, ei le ei kikhol phatna, i business mun jenga jong Pathen loupi phondohna dinga hi hinkho man angaijin. Hichun sopi deitah te ho, tunia hi polam hinkho a Pathen loupina iphondoh theina diu, vannoi in ivah amu theina diu chu thenna hinkho jong hi i Christian hinkho a dinga apoimo anina chu ahi. Hiche chun ibol jouse, ineh idon hen lang, ithusei hen lang, ilasah hen lang, i business bolna hen lang, chuteng le ikampau hen lang, nu le pa kah hen lang, chujongle i business bolna lampang hijongle, hiho jouse hi Pathen deiya thengsela ikiman diu hi Pakai minin temna kahin nei ahi. Athumna, apoimo tah a, tulai phat toh kitoh a, leiset a thil le lo tamtah nei sanga, kathi jongle vangam a kagou kikhol tange ti theina dinga hi thilpeh, hichepa hi Pathen deiya thilpeh ipeh ding pau hi, nangho vannoi vah nahiuve, lhangvum a khopi chu akisel theipoi, ati banga hi ivahdoh theina diu, Christa amatah in vannoi a kaum laisea vannoi vah kahi. Leiset a idam sung uva hi vannoi vah ihi theina diuva chu eihon jong Pathen a dinga thilpeh pha ho hi, tunia hi ihinkho itihchan aum ding kisei theilou. Jing le thai a Covid jeh a ithi jong beilam, ipi to jong kitheilou. Pathen angsunga hi thilpeh, thilpha ho hop theina, peh theina, Adeh deh a, u le nao chunga thilpha ibol nau, heng le kom chunga thilpha ibol nau, vaicha genthei ikithopi nau, meithai chaga ikithopi nau, adammo aveise ivil nau, ikithopi nau, hiti ho jouse jong thilpha, chuteng le thilpeh ahi nai. Ahinla, Pathen a dinga, tulai tah a, COVID-19 jeh a, houbung tamtah ibol thei talou, ibol ngai pau, ibol thei talou hi, soma khat peh maicham kiti. Pathen in kei a ahi, keima neipeuvin ati. Hiche thilpeh pa hi, nasatah in kagel in kahile, tulai tah hi, Pathen soma khat hi regular tah a ipeh u hinam? Pathen maicham phatah a nilhah seh a ibol u hinam? Amaicham thilpeh ho gimnamtui san thei ipeh u hinam, ti ho hi kasei nom e. Hichun sopi deitah te ho, soma khat kiti peh, Pathen peh kiti hi eima dinga Pathen in phatthei eiboh thei nau lampi chu ahi. Pathen toh ikitimat nau jong ahi. Hiche jeh a hi, pate hen lang, nute hen lang, nungah gollhang hen lang, lam chom chom a imu ho, sum le pai siki ana imu ho hi, tulai tah dinmun hin, Pathen a dingin, hopsom phatah in peu tin, maicham phatah in peu tin, thilpha tamtah bol leu hen, ivah u hi, miho angsunga kilangdoh thei ding ahi, ti chu kasei nom e. Hijeh chun, adeh deh in hopsom hi kangaito jin ahile, convention a jong, convention pumpi het thei ding chun KBC information a, hopsom maicham hi angai a banga flow ahi theina ding chun, houbung tina, deacon hon panlau tin, pastor hon panlau hen lang, mipin pan la cheu tin, tan lou hel in peu te ti jong chu akisonan. Hijongle ape thei lou tamtah um ding ahi. Hichun Pathen phasah a damna inei uva ahile, tan lou hel a ipeh uva Pathen phattheibohna ivah u hi mi lah a idopsang teitei ding hin Pakai min temna kahin nei ahi. Achaina thukhum khana kasei nom chu ahile sopi deitah te, tunia hi ichonchan uva hi miho jildoh thei a ium u hinam, hinkho iman u hinam? Chuteng le, Pathen ihouna uva hi ikoupau atheng ahi banga hinkho theng iman u hinam? Thilpeh phapen Pathen ipeh u hinam? Hiti ho jouse kikhol utin, ibol lou ahi ahile, ikisih louna dingin, tunia pat in, Pakai minin hiche athah beh in bol taute ti hi, Pakai mina iseidoh nom hen lang, iseinauva seikhel um ahile, Pathen min kingaidam utin, iseikhah ho Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.